Hello everyone. Now we teach English continue all together. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះយើងចូលរៀនភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នាចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះដែរគឺខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យចេះរៀននិយាយភាសាអង់គ្លេសសម្រាប់ថ្នាក់ដំបូងភាគទី14អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនភាគទី14នេះគឺខ្ញុំបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យចេះប្រើប្រាស់នៅពាក្យដែលយើងប្រើប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងតើយើងត្រូវប្រើវាម៉េចសម្រាប់ពាក្យដែលយើងប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងឥឡូវនៅក្នុងចំណងជើងនេះគឺខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថា keep the change keep the change បើយើងប្រែធម្មតា keep យើងប្រែថារក្សាចំណែក change change មានន័យថាការផ្លាស់ប្ដូរណាអញ្ចឹងប៉ុន្តែពាក្យនេះប្រយោគនេះនៅពេលដែលយើងប្រើពាក្យថា keep the change keep the changeKeep the change នេះយើងប្រែថាសុំលុយអាប់អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ឲ្យគេអាប់លុយយើងអាចនិយាយថា keep the change keep the change តោះឥឡូវយើងបន្តទៀតយើងបន្តទៅការសិក្សាទៅលើពាក្យមួយចំនួនទៀតអូខេឥឡូវលើទីនេះគឺយើងឃើញមានពាក្យ keep the change ណា keep the change យើងប្រែថាសុំលុយអាប់ yeah keep the change សុំលុយអាប់តោះពាក្យបន្តទៀតគឺមានពាក្យ thank you sir យាជាងយើងធ្លាប់សិក្សារួចមកហើយពាក្យថា thank you thank you thank you នេះយើងប្រែថាអរគុណចុះចំណាយពាក្យ sir sir នៅខាងមុខនេះយើងប្រែថាលោកឬក៏ទៀនប្រុសមិនលោកនេះគឺមិនសម្គាល់ទៅលើលោកសំទេមានន័យថាយើងប្រើសម្រាប់សម្គាល់ទៅលើអ្នកដែលមានឋានៈធំឬក៏អ្នកដែលមានយុសៈធំធំគឺយើងអាចប្រើពាក្យ sir sir ណាអញ្ចឹងគឺ thank you sir thank you sir នេះមានន័យថាអរគុណលោកឬក៏អរគុណលោកប្រុសអីចឹងទៅណាតោះឥឡូវយើងមើលពាក្យបន្តទៀតគឺមានពាក្យ where the taxi stand where the taxi stand yeah where the taxi stand ពាក្យ taxi នេះមានន័យថាឡាន taxi ហើយ stand នេះមានន័យថានៅឬក៏គេឈរឬក៏នៅណាអញ្ចឹងពាក្យនេះយើងប្រែបញ្ចូលគ្នា where the taxi stand where the taxi stand គឺយើងប្រែថាតើចំណតឡាន taxi នៅទីណាយាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់សួរចំណតឡានតាក់ស៊ីនៅទីណាគឺយើងអាចប្រើថា where the taxi stand តើចំណតឡានតាក់ស៊ីនៅឯណាតោះឥឡូវយើងបន្តទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងគេដាក់ថាតាក់ស៊ី please តាក់ស៊ី please តាក់ស៊ី please យើងជាភាសាខ្មែរយើងប្រែថាតាក់ស៊ីកាលណាយើងប្រើពាក្យថាតាក់ស៊ី please គឺយើងប្រើសម្រាប់ការហៅឡានតាក់ស៊ីឧទាហរណ៍ថាយើងឃើញឡានតាក់ស៊ីអញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យថា taxi please taxi please មានន័យថាtaxi ឈប់សិនអីចឹងទៅណាអញ្ចឹងគឺយើងប្រើ taxi please តោះបន្តទៀតលើយើងមើលពាក្យថា to the Phnom Penh please to the Phnom Penh please យើងប្រែថាទៅភ្នំពេញនៅពេលដែលយើងចង់និយាយថាទៅភ្នំពេញយើងអាចនិយាយកាត់ថា to Phnom Penh please បើយើងចង់និយាយថាទៅអង្គរវត្តយើងអាចនិយាយថា to Angkor Wat please បើយើងចង់និយាយថាទៅកែបយើងអាចនិយាយថា to Kaep please បើយើងចង់និយាយថាទៅខេត្តផ្សេងៗទៀតយើងអាចប្រើពាក្យ to ហើយដាក់ឈ្មោះឬក៏ទីកន្លែងដែលយើងចង់ទៅហ្នឹងទៅអូខេអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅទីនេះគឺខ្ញុំចង់សំដៅទៅលើទីក្រុងភ្នំពេញគឺខ្ញុំចង់សំដៅទៅលើទីក្រុងភ្នំពេញដូច្នេះហើយខ្ញុំដាក់ថា to Phnom Penh place មានន័យថាទៅភ្នំពេញតោះមួយទៀតជំរមួយទៀតគឺពាក្យថា to this address please to this address please អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យ to យើងប្រែថាទៅហើយ address នេះមានន័យថាអាសយដ្ឋានណា address អាសយដ្ឋាននៃពាក្យ please យើងប្រែថាសូមមេត្តាអញ្ចឹងយើងជំរពាក្យហ្នឹងយើងអាចនិយាយកាត់តើវាមានន័យថាយ៉ាងម៉េចណា to this address please អញ្ចឹងកាលណាយើងនិយាយពាក្យថា to this address please គឺមានន័យថាទៅតាមអាសយដ្ឋាននេះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ទៅកន្លែងណាមួយហើយយើងបង្ហាញអាសយដ្ឋាននឹងប្រាប់គេទៅយើងអាចនិយាយថា to this address please
tờ tam a sai thà này tờ mùi tiết cứ mình bị about how much yeah about how much about bây giờ prai ta bị about tờ tế dân prai ta pra hai là rư có ổng bì hay how much dân prai ta phần mạng phần tay xin mẹ bị about how much about how much bị about how much ní cứ dân prai ta ngài tế chẳng phụ nữ ọc ní bà dương chong đăng thạch xua kê thạch tàu viên ở ngài tế dương ạch bà biết thà about how much about how much about how much mình nê thạch tàu viên ở ngài tế rư kê tàu nơi ngài tế tàu mùi tiết cư biết thà hurry up please hurry up please biết thà hurry up hurry up hurry up ní mình nê thạch bà nhạp là hay please sô mê ta chẳng biết hurry up please hurry up please cứ dừng prai tha sôm oi lươn lang yes sôm oi lươn lang rư có sôm oi bình nhạp lang chẳng cần là dừng prai biết hurry up please nó bê để dừng chong oi nơi nà mà nẹ nâng rút rè rư có lươn chương môn chẳng cứ dừng prai biết hurry up please yeah tập bần to tiết cứ dừng miên biết là stop here please stop here please យើង ពាក្យ ថា stop យើង ប្រើ ថា ឈប់ here យើង ប្រើ ថា ទី នេះ ណា អញ្ចឹង កាល ណា យើង ប្រើ ពាក្យ នឹង បញ្ចូល គ្នា គឺ stop here please យើង ប្រើ ថា ឈប់ ទី នេះ ហើយ អញ្ចឹង នៅ ពេល ដែល យើង ចង់ ឲ្យ នរណា ម្នាក់ ឈប់ នៅ កន្លែង ហ្នឹង គឺ យើង អាច ប្រើ ពាក្យ ថា stop here please stop here please មាន ន័យ ថា ឈប់ នៅ ទី នេះ ហើយ តោះមួយទៀតយើងអាចនិយាយពាក្យថា to the airport please អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យ airport airport នេះមានន័យថាចំណតយន្តហោះអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់និយាយថា to the airport please to the airport please មានន័យថាទៅព្រលានយន្តហោះអញ្ចឹងបើយើងទៅព្រលានយន្តហោះយើងអាចនិយាយថា to the airport please យើងបើយើងទៅកន្លែងផ្សេងផ្សេងក្រៅពីពលានយន្តហោះយើងអាចប្រើពាក្យធូតឧទាហរណ៍ដូចជាធូភ្នំពេញ please ដែលខ្ញុំបានលើកមកបង្ហាញនៅខាងពីមុនមកអំបញ្ញមិញនេះណាចឹងប៉ុន្តែលើនេះបើយើងចង់និយាយថាទៅកាន់ចំណតឡានក្រុងគឺយើងអាចប្រើពាក្យថា to the airport please ទៅកាន់ពលានយន្តហោះតោះមួយទៀតគឺយើងបកកាត់សំណួរថា which airline which airline yeah ឥឡូវយើងមើលពាក្យ wicks នេះយើងប្រែថាមួយណាហើយ airline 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 មានន័យថាអាកាសយានដ្ឋានអញ្ចឹង wick airline យើងប្រែថាជើងយន្តហោះមួយណាយេយើងប្រែពាក្យហ្នឹងបើយើងចង់ដឹងថាតើជើងហោះហើរមួយណាគឺយើងប្រើពាក្យថា wicks airline ជើងហោះហើរមួយណាតោះមួយទៀតគឺគេដាក់ថា JAL please JAL please យើ JAL please យើងប្រែថាជើងហោះហើរ JAL យេបើសិនជាយើងនៅតាមយន្តហោះគឺគេមានជើងហោះហើរណាអញ្ចឹងគឺជើងហោះហើរទី1ជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអីអញ្ចឹងជើងទី2ជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអីតែប៉ុន្តែកន្លែងនេះគឺជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុន JAL អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា JAL please ជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុន JAL យេតោះមួយទៀតគឺយើងប្រើពាក្យថា how many minute how many minute how many minute យ៉ាអញ្ចឹងយើងដឹងពាក្យ how many មានន័យថាប៉ុន្មានដល់ពេលពាក្យ minute minute យើងប្រើថានាទី how many minute យើងប្រើថាតើប៉ុន្មាននាទីហើយយ៉ាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងចង់សួរតកតងមួយនឹងនាទីចង់សួរថាប៉ុន្មាននាទីហើយគឺយើងអាចប្រើពាក្យថា how many minute យ៉ា how many minute how many minute យើងប្រែថាតើប៉ុន្មាននាទីហើយតោះមួយទៀតគឺយើងប្រើពាក្យថា can we all get in can we all get in yeah អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យ can យើងប្រែថាអាច all យើងប្រែថាទាំងអស់ get in yeah get in ឬក៏យើងអានភ្ជាប់ក៏បានដែរ get in ណា can we all get in can we all get in ឬក៏យើងអាចអានធម្មតាគឺ can we all get in ពាក្យ can we all get in នេះយើងប្រែថា
ta dương tiếng ọc ní ai cho từ khăn ông bàn thế dân là bây giờ dân chọn cho từ khăn ông cả lại na muối đôi chỉ khăn ông bật tục na muối rồi có ti liên dân ho rồi có ti cả lại xa thiệt nạ na muối cứ dân xong ca này nhà bị kê môn dân chỗ cứ dân ai pra biển này cứ can we all get in rồi có dân ai cả ta can we all get in mình này thay dân từ ọc ní ai cho từ tì ní bàn thế ta phần to tiết chương mơ bị mùi tiết cứ bị thà can you pick me up nhưng mơ bị can you pick me up bị pick up nè pick up nó pick up nên mình đây thà dược nè chẳng là bị pick me up nên mà dược nhầm chẳng đôi chỉ bị can you pick me up nè can you pick me up nè đại dương prai thà ta nè ai mà dược nhầm bàn thế chúng nó không biết là dân trong ao này nằm đẹp kê mà dột dưỡng cứ dân ai gì bị là can you pick me up thì hơi dân trong ao mật hẹp mà dân mật đục dân từ cái lại nào mỗi cứ dân ai gì thà dân ai xua cái thà can you pick me up ta nên ai mà dột như mà thế yeah. Ta bình to tiết dân mà bị mười tiết cứ pick me up at 10 p.m. yeah. Pick me up at 10 p.m. chúng bị pick me up này mình đi tham mà dọc nhóm phần tai chúng mới bị at 10 p.m. này at này mình đi tham nửa máu thèn nước đọc chúng này bị p.m. p.m. này cứ cái pra sum qual nửa pe rosil nhé chập pe rosil máu giờ đấy chập pe máu đập pe chieng tới cứ dùng pra bị p.m. mày nhé đập máu đập pe chieng pe thay ngay rồi hô từ đó máu đập pe dục cứ dùng pra bị p.m. lần nhé chúng dân mơ cái này cứ pick me up at 10 p.m. thì dân phải tha một dục nhóm nơi mong đọc dục yeah. 10 p.m. cứ mình này tha mong đọc dục vậy nè về lần nghĩa cứ mong đọc dục vậy ta mới tiếp cứ mình bị tha arrive here by 10 a.m. yeah. Arrive here by 10 a.m. chúng dân mơ bị arrive arrive ni yeung prae tha ma dol here yeung prae tha ti ni by ni mean ni tha neu hai nang am sorry yeung meu pi am ni keu songkoal neu pe prak mean ni tha chap pi mong 12 yop chieng te rohot te dol mong 12 thngai trong keu yeung prae pi am mai na cheung mean ni tha arrive here by 10 am keu yeung prae tha ma dol ti ni neu mong 10 prak ta muoy tiet keu yeung prae pi tha wait here for a minute. Wait here for a minute. Chẳng bị wait, nhưng phải thả rong chăm. Here, thì ní. For a minute, mình này thả mùi nít tì. Chẳng bị ní dừng xong một chút. Ní wait here for a minute. Chẳng nhưng phải thả xôm chăm một plate. Chẳng bị ní dừng chong ở in the name mà nè. Chăm dừng một plate. Rồi còn một phép mà dừng chăm dừng một plate. Dừng anh dì thả wait here for a minute. Wait here for a minute. Mình này ta chạm một lệt. Ok, bốn bốn ọc này là nếu dừng chuyên chương mà đó tìm mình chọc hai ná hai nếu cứ chỉ ca bức hát riêng này dây bị xong lấy đời bà bị khlay khlay hai nâng nghe dỗ hai nâng nghe xuống nó không ca này dây dừng bạch bà quên quên tẹt tôn mùi quên chỉ co quên quên dừng dây ta quên lại với con bà nái dừng ai riêng này dây đời bà bị khlay khlay nghe nghe chẳng cứ mình này dừng còn thành gì bị khay khay từng ngón tới cứ cái ai đập dừng vô lại nữa chẳng cứ nó bây giờ dừng trong che thì gì bị xong lễ bàn lõ cứ dừng ai pra bị khay khay và vô khay khay nít đầm bay gì nữa bạch pra bị quên lại nó không can gì nữa tê nữa chẳng phun phun ai vô bị vô khay khay để khu bạn đã ở nít từ vật hát này gì chỉ muốn mình phe bỏ dừng nữa rồi cả riêng tình tình về chấm đồng bây thua ca này dễ chỉ mùi nâng chân bò rồi tế rồi có nẹp xinh xinh tiền hãy complete chú ý chọc xe chú ý chọc like phóng hãy bà sân bà bôn bôn nà đã toàn bàn chú ý chọc subscribe rồi có chọc xin nhạc đăng tế bôn bôn à chú ý chọc phóng đồng bây tự tư bàn video thamay rồi bọc nhóm bằng thay tiền nhóm nâng bằng riêng bôn bôn nọc nế nơi ca riêng này dễ bị xong lễ chỉ lẹ cận ạ khlay khlay hai nghe sưu nghe sưu nghe sưu sạp tiếng ọc ní tớ càng phôn phôn tiếng ọc ní
nơi vẹn bần to còi còi tiệt xung ọc con.